Jadi istilahnya kalau dagangan, toko yang sudah ditinggalkan, yang sudah ditinggali oleh nenek moyang, itu harus dijalankan terus. Adapun toko orang lain, boleh aja kita masuk karena maambil berkat banar aja, tapi tetap toko kita jua nang jalan. Jadi barang-barang nang di toko orang boleh masuk ke toko kita sebagai tambahan bagi rezeki banar aja. Tapi jangan kita berubah toko. ومع ذلك فإنه لم يبارك لأحد من آل أبي علوي أبدا إذا طرح طريقه وتزيى بغير زيهم رضي الله تعالى عنهم. Sedangkan yang demikian diperbolehkan maambil berkat, mangaji lawan urang nang bukan habaib, walau diperbolehkan, tapi tidak ada berkatnya sama sekali. Apabila mereka terpengaruh kepada jalan orang yang lain, dibuktikan pakaiannya pun sudah berubah, tidak lagi seperti pakaian nenek moyang mereka. Itu tidak baberkat, hidupnya sangsara. Akibat apa jadi hidup sangsara? Akibat kada menjalani jalan nenek moyang mereka itu. Sedangkan nenek moyang mereka semuanya adalah alim, tidak ada yang jahil. Jadi kalau sudah ilmu dipegang orang lain, yang mestinya alim kenapa jadi bungul, maka hidupnya si bungul tidak berberkat. Orang nang jahil itu apabila dia tetap jahil, hidupnya kada berberkat. Tapi kalau orang alim walaupun jaba, hidupnya berberkat. وقال رضي الله تعالى عنا من أهل طريق إلا وقد خلطوا وبدلوا وخالفوا هدى سلفهم ما عدا آل أبي علوي. Setiap orang-orang yang menjalani ma'rifat, semuanya bercampur bid'ah dan merubah dan menyalahi akan perjalanan yang sebenarnya, terkecuali turunan Habib Alwi bin Ahmad Al-Muhajir. Secara ringkas pahamannya insya Allah begini. Selain dari turunan Habib Alwi, semuanya tidak murni ahli sunnah wal jamaahnya. Yang murni adalah turunan dari Habib Alwi bin Ahmad Al-Muhajir. Maka jalan daripada Habib Alwi inilah yang murni ahlu sunnah wal jamaahnya, yang sudah kita baca masing-masing jalan mereka itu. Pertama, semuanya alim syariat, tariqat, hakikat, ma'rifat. Kemudian, maamalkan ilmunya itu menurut kondisi masing-masing. Setelah itu, baru gurunya nang maatur. Ada nang disuruh badagang, hasilnya untuk maulah masjid, memberi makani orang, dan memberi pakaian kepada orang, membayari utang orang. Ada nang disuruh khalwat, ada nang disuruh berdakwah, ada nang disuruh di kampung, ada nang disuruh di hutan, terserah guru masing-masing. Ada nang membuka majelis, di sana dibaca ratib. Ada nang membuka majelis, di sana dibaca manaqib. وقال نفعنا الله به ورضي عنه إن السيد محمد بن علوي السقاف، يعني نزيل مكة، عاب على بعض السادة بني علوي بسبب تحكمه لبعض المسلكين في ذلك الزمان، يعني من غيرهم. Bahwasanya Habib Muhammad bin Alwi As-Saggaf yang tinggal di Makkah mencela ia atas sebahagian sayyid dari turunan Habib Alwi Disebabkan Sayyid ini memberikan izin bagi orang yang bukan sayyid untuk memimpin agama. Padahal ada sayyid yang berhak memimpin. Kenapa diserahkan ke orang lain? Jadi Habib Muhammad bin Alwi sarik. Sebab dikhawatirkan jiwanya nang lain dari sayyid ini kena bisa merubah. Jadi ada bid'ahnya campuran sedikit kena. ولما جاء الشيخ باراقوة إلى تريم وقصد أن يحكم ويلقن السادة على الكيفية المعروفة من سيرته، رأى سيدنا الفقيه المقدم يقول له: اخرج من البلد لئلا تفتن أولادي بحسن خلقك. Manakala guru daripada Barakwah ini, urang alim tapi kada habib, datang ke negeri Tarim, Hadramut, niatan handak malajari atas habib-habiban nang ada di Tarim. Saurang ni pendatang ka Tarim, handak malajari urang nang penduduk asli di situ. Nang dilajarakan cara saurang nang pendatang ini. Tatkala di sana, ia melihat akan Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali keluar dari kuburnya. Ujar Muhammad bin Ali, Faqih Muqaddam, "Eh, Barakwah, nyawa bukan habib. Jangan maajar di sini. Keluar! Jangan nyawa maatasi kulawarga unda. Apa kabar?" فخرج منها هاربا. Maka lari sejauh-jauhnya Barakwah. Kada wani Faqih Muqaddam keluar. وقد ذكرت مآل باراقوة إليه وأخذه واتصاله بسيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم صحيحا. Dan sungguhnya aku sudah menyebutkan perkara yang terjadi dengan kulawarga Barakwah tadi. وأخذه, atau kepada ma tadi. Dan aku sebutkan lagi mengambil ilmu dan amal si Barakwah tadi. واتصاله, dan berhubung ilmunya dengan Habib Abi Bakar bin Salim, Salim Sohib Inan. Jadi akhirnya Barakwah nang tadi menjadi murid Habib Abu Bakar bin Salim. Sadar bahwa dirinya itu adalah bukan habib, kada berhak maajar cucu-cucu, anak cucu Rasulullah. Nang bagus maajar anak cucu Rasulullah, cucu Rasulullah jua. Sedangkan cucu Rasulullah nang alim banyak. Jadi inya akhirnya umpat mangaji, bukan umpat jadi guru, kada. Di Inan sana. Nah, ini Habib Abu Bakar bin Salim ada bisi murid, di antaranya Habib Abdurrahman Al-Jufri. Kemudian ada seseorang kaya raya, lalu sakit parut, beobat ke situ kemari, karena sugihnya kawa beobat ke situ kemari, kada sing baikan. Mendangar riwayat bahwasanya ada Habib nang ahli hikmah maobati urang garing. Lalu inya batakun, "Di mana Habib itu?" "Di Inan." Datang sampai ka Inan, badapat lawan Habib Abu Bakar bin Salim masih hidup. Ujar Habib Abu Bakar, "Apa habar? Ulun pun bapanyakit parut kada sing baikan nih." Dihabarakan urang baobat lawan pian. Ujar sidin, "Aku pindah obatnya itu ke muridku Abdurrahman Al-Jufri di Taris." Maka inya mendatangi dari Inan menuju Taris. Yang disebut ما في تريس إلا عبد الرحمن. Tidak ada di Taris satu-satunya kecuali orang yang betul-betul alim adalah Abdurrahman Al-Jufri. Yang lain semuanya di bawah. Sampai ke sana Habib Abdurrahman ini sidin menyamarkan kawaliannya, yaitu betanam-tanam sayur. Sedang sidin batanam sayur, datang si Sugih nang sakit parut ini ke sana. Batakun, "Di mana Habib Abdurrahman?" "Tuh nang batanaman tu nah, ya." Limbah itu ditungguinya sampai sidin tuntung begawi. Sampai zohor sumbahyang inya, si nang garing nih nang sakit parut sumbahyang zohor. Habib Abdurrahman tadi kada sumbahyang. Bagawi aja batanam. Sampai asar kada sumbahyang jua, inya sumbahyang asar. Sampai maghrib hanyar bulik ke rumah diiringinya. Asa ragu-ragu nih, lain sepertinya nih Habibnya nih, emang kada sing sumbahyangan. Johor kada sumbahyang, asar kada sumbahyang, asa lain nih. Tapi biar ja sidin nyuruh naik, naik ja. Imbah ke rumah, "Apa habar ikam?" "Ah, ulun pun dari negeri nang jauh. Kemudian ulun ni sakit parut, baobat sudah lawan dokter tu kada sing baikan." Lalu mahabarakan lawan Habib Abu Bakar. "Datangi Habib Abu Bakar," jar Habib Bakar, "lawan pian." Jadi ujar Habib Abdurrahman, "Aku terima karena itu guruku. Jadi ikam ini obatnya sayur nang aku tanam itu makan sakanyang-kanyangnya." Turun ai inya, imbah turun mamakan sayur sakanyang-kanyang. Limbahnya makan sayur kanyang, lalu baputar-putar parutnya, lalu bahera, bocor. Limbahnya bocor bahera, habis panyakitnya hilang. Sigar bugar. Lalu naik ka rumah, bapikir inya, "Haji ni iya jua sako. Apang baik nih, tapi kada sing sumbahyangan. Johor asar, jadi aku ragu nih. Padakan lain tia rasa iya, padakan iya tia lain. Napa lamun nang dilihati? Gawian sidin nang dilihati. Gawian sidin." Nah, ini kita kalau melihati gawian orang pasti maitirat sudah. Pasti maitirat sudah. Nang penting hasilnya, nang penting jangan gawiannya. Itu hasilnya baik tuh nah. Manfaatnya ada tuh nah. Kemudian terang terus saja. "Bib, ulun Bib maitirat lawan pian ini. Malihat pian kada sumbahyang pang, dohor lawan asar. Tapi ulun ni pulang melihat obatnya ini pas nah, baik ulun. Jadi ulun ragu-ragu terang terus saja." Jar sidin, "Anu, lawas duduk kita bejalanan ja dulu ka dapur." Bejalan dari ka dapur, di belakang dapur tu ada kamar, kamar halus tu nah, tujuh buting. Buka ja sidin lawangnya. Bedua sidin nih, lalu membuka lawang, kalinya Habib Abdurrahman sumbahyang di situ. Buka lawang nang kedua, sidin pulang, ketika katujuh-tujuhnya ada nang manyuruh buka sidin jua, nang mana nang iyanya. Mbah itu lalu berubah, oh dasar iya jua, artinya ini sudah iya jua. Hanyar mangaluarakan tas. Mbah sudah iya jua hanyar bayar. "Bib, nah ini Bib ai bayarannya nah, obatan sakit parut nah ini iya nah." Ujar Habib, "Jangan. Buka mata. Buka. Apa nang ikam lihat di hadapan rumahku itu?" "Gunung, Bib ai." "Bapajam ikam. Bapajam. Lihati sekali lagi. Amas, Bib ai. Datangi." Datangi. "Amas jua, Bib ai. Ikam manangguh amas napa, buh?" "Ulun kalu amas tu pinandu banar nang asli lawan nang kada. Emangnya ulun napa nih? Pian kada tahu kah ulun nih pedagang amas? Maaflah kalau ada pedagang amas di sini. Asli kada?" "Asli." "Nah, mun aku nih dibari ikam amas nang sedikit ini, sedangkan aku bisi gunungnya amas. Kadikitan ikam bari ini. Nah, ulun batakun Bib ai pulang. Lamun sudah gunung amas nitu nah, pian ampunnya. Kanapa pian jadi bacari lagi hakunnya? Bapanas-panas batanam sayur. Bingung lagi ulun BPN nih. Aturannya lamun sudah gunung amas kada usah bacari lagi. Ambil sedikit jual, ambil sedikit jual. Kanapa hakun bapanas? Ujar Habib, nang itu karamat, nang ini syariat. Jadi unda mamakai syariat. Jadi urang-urang nang wali nang sangat diutamakannya manutupi karamat. Ada urang nang wala nang diutamakannya karamat dikaluarakan, walaupun nang anam jadi dalapan. Ingatlah pian kisah anam jadi dalapan? Nang tahi kucing dua biginya. Jadi masing-masing urang Bani Alwi ini menyambunyikan karamat. Kalu nang lain mungkin karamat ditampaiakan. Ada urang takutan banar kalu pina tabuka nitu. Hakun mati amun tinggal tabuka. Nah, masing-masing caranya menutup. Ini nah Habib menutup dengan cara bahuma. Jadi urang kada tahu nang ini alim ganal karena inya bahuma. Jadi rupanya lah kawan-kawan nang bahimat bacari dunia nih menutupi karamat. Ada nang jadi caleg, sebab takutan kalu kada jadi caleg karamat kena tabuka. Jadi supaya tertutup karamat jadi caleg, bagus juga. Walhasil Allah nang akan memutus kita sama-sama. Masing-masing kita akan diputus Allah. Siapa nang bujur, siapa nang salah, Allah nang tahu. Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa. Janganlah kita merasa bersih diri kita, karena Allah nang menilai.